Ni Mururungano uria urokire gutafanio ni Endia njohi hamwe na irabu makimenereria ikinya ria ngavana wa Ferdinard Waititu ria kwihotorera wendia wa njohi kaunti-ini iyo. Kuuma Duberi nginyagia tauni ya Kiambu, Onjoria ya matabania Mururungano ya kumenereria ikinya riri makiorota ngavana Waititu gukorwo akihuthira nyanake kufunja irabu ciao na macungiririo nyanake ici gwithara na indo ciao. Serikali kuu na polisi waache kuandamana na wezi kuja kutuibia wakitumia uniform yetu. Sisi tunataka kulindwa na askari. Kama tukikosea tushikwe na askari, tupelekwe katika seli ya askari, twende tukaprosecutiwe na askari. Hatutaki mifano ya prosecution raia kwenda kustaki raia yule mwenzake. Waititu akoretwo akiuga kiria giatumire athuro ta ngavana wa Kiambu ni kiraniro gia kuhurana na njohi ici, akionekana gukorwo ari ihenya-ini o ta kiguo hindi ya muihuro kuhingia kiriko kiu mbere ya itena riake ria mbere gukorwo rikiinikiriria. Najua wale wananipiga saa hii watu ya pombe hawakunipatia kura. Mimi sikuwaomba kura, sijaenda baa hata moja. Sikuingia kwa baa hata moja kuomba kirabu, kuomba kura. Ona miario ino itaumite kanua, Onjoria ya marenda riu Waititu kumenya onao ni amwe aria mamuthurire na wonaga kuregeria kaba murugamo ucio ni megutabania watho wa kwagira utongoria wake kiene. Ile sheria ambao wametengeneza, tunataka kusema ya kwamba hiyo sheria tumeipiga kotini na ya kwamba hakuna mtu ambaye ako na uwezo, na hiyo sio sheria. Hiyo ni watu walihongwa wakaweka sheria ambao iliandikwa na Waititu na watu yake, na tumeikataa. Na tondu muharwano wothingataga githaka maumagaritio ni ruhonge rwa Onjoria na iganda kaunti-ini iyo, mathoitha nginya wabici-ini ya ngavana, wabici cia mbunge iyo na county commissioner, nginyagia wabici-ini ya komanda wa borithi makuite mateta mao makiregana na kihoto kiao gukorwo gikiagararwo. Tunataka rule of law katika Kiambu hii. Waititu akoretwo muhari-ini wa mbere kuhurana na wendia wa njohi kaunti-ini ya Kiambu, akionekana kwaga kuregeria kaba ona hanini hari Onjoria uyu, igutha inene rigiuka thutha wake gwikira kirore watho wa njohi uria kuri Endia ni njira ya kumauna moko.